Tengis pai indai cerita sinji, cerita tumbai di zaman Nabi. Unyin ni bebai mangido hati jahiliyawi sinna gelahni. Untung ialah Nabi Muhammad khadu tugas ni ngambimbing umat, kanyin manusia dapat selamat anjak dunia sampai akhirat. Jinwi ngembaca solawat, kanyin manusia dapat selamat. Mula hajin membaca solawat, kanyin manusia dapat selamat. Alhamdulillahi Rabbil Alamin, wassalatu wassalamu ala asrafil anbiya'i wal mursalin, Sayyidina wa maulana Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli. Amma ba'd. Dumateng ngarsanipun para kiai, para syatib, wadusus dumateng panjenenganipun Romo Kiai Haji Anwar Sholeh selaku pendiri Pondok Pesantren Babus Salam Amin sekaligus pengasuh Pondok Pesantren Babus Salam Al-Alamin. Ingkang kula hormati keluarga besar Pondok Pesantren Babus Salam Al-Amin, jajaran pengurus, jajaran asatidz dan asatidzah yang terhormat pada ranting Muslimat NU Desa Toba, Bu, segala jajaran yang kami hormati, yang terhormat pada rekan-rekan dari kantor urusan agama Kecamatan Sukamudi yang berbahagia, puji syukur mari kita bersama-sama panjatkan kehadirat Allah Subhanahu wa Ta'ala
yang mana pada kesempatan siang hari ini kita saged makampal, kita saged silaturahim wonten majelis taklim yang penuh barokah ini. Mugi-mugi kehadiran kita kempal kita sedaya menika tansah nambahi keberkahan kita gesang teng alam dunya punika. Amin ya rabbal alamin. Kaping kalipun sholawat salam mugi kunjuk dumateng junjungan kita Nabi Agung Muhammad sallallahu alaihi wasallam, Nabi ingkang ketenggo-tenggo syafaatipun bilang alam dunya langkung-langkung mangke wonten yaumul kiamah. Amin ya rabbal alamin. Dumateng ngarsipun para asyatid Gus-guse niki sedanten mawon ingkang hormati, niki mboten nyangka-nyangka Bu nggih. Ini mboten nyangka-nyangka saged makampal. Ini balik kandang Bu. Balik kandang Bu nggih. Balik kandang wone kula mriki nggih teng mriki riyen niki kebetulan mawon Bu nggih. Niki kleresan mawon, kebetulan mawon. Nggih, niki kula asal jatah saking rencang-rencang niki ken perkenalan riyen tujuan. Ya, tujuan yang pertama kalau sampaikan tujuan dari kami dari penyuluh agama fungsional dan non fungsional. Ya, niki mangke kula kenal setunggal dan tugas-tugasipun mangke kula sampaikan saking kantor urusan agama. Tujuan kami adalah penyuluhan tentang keagamaan yang mana akhir-akhir niki zaman-zaman akhir ini kathah sangat mengenai agama-agama sempalan Bu. Kan kathah agama-agama yang mana bertentangan dengan negara Republik Indonesia. Dan ini kathah sangat agama-agama tersebut sehingga kantor urusan agama Kecamatan Sukabumi bahkan seluruh Indonesia penyuluh agama bergerak untuk menyampaikan, yaitu untuk menyampaikan sosialisasi malah keagamaan yang ada di masyarakat. Dumateng ngarsanipun para ulama khusus pangapunten di dumateng Mbah Yai khusus keluarga besar Pondok Pesantren Alamin saderenge nyuwun pangapunten ingkang sakara-karaipun niki kula kawula pribadi niki teng mriki mboten ngaos mangke Bu. Niki nak kula ngaji teng mriki niku ibarat kula nguyai segara. Ya itu nguyai segara. Nguyai segara niku nggih ngertos kiambak Bu nggih. Niki nggon ilmu niki tekan napa malih kula niki rencana-rencana boten napa-napane. Punten niki namung kebetulan mawon. Pada kesempatan siang hari ini yang pertama kami menyampaikan salam hormat atau titip salam dari Bapak Kepala Kantor Urusan Agama Kecamatan Samudi, Bapak Haji Ferry Diana SAG niki kiambake boten saged dugi. Niki Pak Haji Ferry Bapak Kepala Kawane boten saged dugi, Pak Penghulune pun boten saged dugi. Niki salam dumateng para sedaya. Yang selanjutnya kami perkenalkan satu-satu nggih. Kalau kenal ke setunggal niki rencang-rencang saking KUA. Niki mangke tugase benten-benten Bu nggih. Karena sing tugase niku ngeten Bu nggih. Pangapunten peh nenteng KUA napa nikah mboten. Niki lho rencang-rencang nggih mboten sing mboten belas dereng nate niki mengadu. Makane kalau sampai ke tugase teng KUA niki macam-macam tugase. Ini kebetulan kalau sampaikan niki rencang-rencang penyuluh agama Islam sing fungsional niki wonten setunggal. Nggih, fungsional niku pegawai negeri lah Bu ngoten nggih. Pegawai negeri niki teng kantor KUA niki wonten setunggal penyuluh agama Islam punika Ibu Kita Kartini. Nah niki Bu nggih. Niku niki nggih penyuluh agama fungsional. Niki penyuluh agama sing pegawai negeri Bu. Niki pegawai negeri Bu niki sing fungsional niki. Nah, ingkang salajengipun niki salah koordinator punika Pak Ustadz nggih Pak Ustadz Ibrahim Muher SPDI niki selaku koordinator penyuluh agama Islam non fungsional dalam arti
Ya, urung duwe nip, Bu. Nipe cek kabur mbuh urung ketiba niki. Makane niki Pak Ustadz Ibrahim Muher niki piyambake selaku penyuluh agama non fungsional saking KUA Sukabumi niki. Nah, niki spesialisasine. Niki enten bidang-bidangnya masing-masing, Bu. Bidangnya Pak Ibrahim Muher niki nak cara bahasane ngaten spesialisasi. Napa Pak Yai? Spesialisasi. Nah niki niki Pak Ibrahim Muher niki tugas pokoknya bidangnya ini mengenai tentang produk halal, Bu. Tentang produk halal niki bidangnya niki Pak Ibrahim Muher niki yang baik selaku niki monggo maju sedanten niki nggih. Niki selaku koordinator penyuluh agama wonten ing Sukabumi KUA niki. Niki Pak Ustaz niki tugase nggih sami akan tapi sing utama yang paling utama spesialisasinya adalah mengenai tentang produk halal. Niki Pak niki mengenai arep gawe apa supaya untuk produk halal niki belum tangket niki. Niki seni bidang iki Mbak. Yang nomor 2 adalah Bapak Ustadz Ar-Rahmatan MPD niki sekaligus dosen niki. Ya niki monggo sekaligus dosen ning Anur niki dosen niki Mbak. Monggo niki dosen ya Mbak niki. Monggo mriki. Nah dikenal kayaknya. Nah niki Ar-Rahmatan niki dalamnya niki Sidoarjo Pak Ibrahim Muher niki Gunung Sugih. Nah niki piyambake bidangnya apa? Mengenai tentang tentang radikalisme, tentang mengenai tentang agama-agama yang mengatasnamakan agama akan tetapi di dalamnya sebenarnya bukan agama. Contohnya mengenai radikalisme, kekerasan niki bidangnya. Masalah bom, mana niki urusannya biasanya ngatur. Gimana caranya menanggulangi masalah bom niki supaya tidak ada, niki tugasnya penyuluh. Yang selanjutnya adalah Bapak Yai Nur Fuad. Nah niki Yai Nur Fuad niki riyen niki monggo. Mbak Yai, monggo. Mbak Yai niki Pak Yai muka tepang lah niki Pak Yai Nur Fuad niki. Pas kita masuk tak. Nah niki Pak Yai Nur Fuad sekaligus ketua MBC Sukabumi niki. Pak Yai Nur Fuad niki selaku ketua MBC wonten Sukabumi niki mengenai organisasi ini ketuaannya niki. Sekaligus bidangnya wonten mengenai tentang keluarga sakinah Pak Yai. Kerukunan umat beragama. Nah, kerukunan umat beragama niki Pak Yai Fuad nanten nggih mengakurke agama Islam kalian non Islam niki supaya akur niki tugasnya niki mangke. Sekaligus gambake teng pengurus FKUB Kecamatan Sukabumi Forum Komunikasi Umat Beragama niki sekaligus niku kathah jabatan niki paling kathah niki ambak niki ketua MWC FKUB terus MUI niki tugasnya niki Pak Yai Nur Fuad. Yang selanjutnya adalah Bapak Ahmad Kasiman monggo majeng niki turun niki Pak Ahmad Kasiman. Nah, niki dalamipun Gunung Pasir Jaya niki rencang niki diambake tugasnya adalah tugas spesialisasinya adalah mengenai tentang pemberantasan buta aksara Al-Qur'an niki. Mengenai tentang baca Al-Qur'an niki tugasnya niki khususnya adalah di TPA niki tugasnya Mbak. Nggih. Niki yang satu adalah yang selanjutnya adalah Ibu Ris niki monggo punika dalemipun niki Bau Gunung Sari niki tugasnya wakaf zakat. Nah niki tentang pemberdayaan zakat apa wakaf nggih zakat wakaf ya, tentang wakaf mengenai tentang masalah pengurusan wakaf
tanah wakaf niku urusannya adalah turis niku. Nah, niki. Yang selanjutnya adalah yang terakhir si kecil. Si kecil niki monggo niki nembe mawon niki setunggal malih niku nanda dalemipun merandung. Niki tugasnya keluarga sakinah. Tapi ya dereng saking kalau urung rabi masalah iki nembe mawon nggih. Nembe mawon dereng urung rabi lho nah. Lah iya urung rabi makanya saya katakan mangke didobel Pak Kasiman ya dibantu ya. Niki mengenai tentang keluarga sakinah. Karakter tentang ciri-ciri keluarga sakinah itu bagaimana, ini adalah tugasnya. Nah, niki rencang-rencang saking nak kula kiambak pun kathah tepang nggih. Nak kula kiambak pun kathah tepang nggih, napa malih sering mlebet ing Toba nggih, napa malih teng mriki manggone biyen teng mriki terus nggih mboten sah istilahnya kula pun kaya omahe dhewe teng mriki niki. Nggih, riyen begitu langsung teng mriki kula di dolan teng nyebrang teng daerah Jawi kan ngomong Gus Ahya, Gus Lutfi ini orang ngomong kula, kalau kados keluarga kiambak yang mriki kados yang mriki kados keluarga kiambak. Iki kula tugasnya memang tentang mengenai pengelolaan zakat. Tentang zakat niku adalah memang tugas kula, tugas pokok mengenai tentang zakat. Tambahan yang lain, tambahan yang lain ya. Yang diberikan tambahan lain adalah melaksanakan menghadiri pelaksanaan pernikahan niki Pak Ahmad Kasiman, niki Pak Yai Nur Fuad dan saya sendiri. Kalau diambak niki ditambahi tugas malih untuk menghadiri pelaksanaan pernikahan. Nah niki dereng niki. Pak niku dereng sing nembe sing melaksanakan pelaksanaan pernikahan adalah Pak Ahmad Kasiman dan Pak Yai Nur Fuad. Kalih kula kiambak niki yang diberikan tugas tambahan dari Bapak Kepala KUA. Dumateng ngersanipun para ibu nggih, para ibu-ibu Gus pangapunten niki rencang-rencang kula sampun kula tepangaken niki mangke suatu saat nggih, suatu saat mangke enten penyuluh teng mriki mlebet teng jamaah mriki nggih ampun sah kaget. Kanten napa tugas teng mriki sampun dibagi wilayah kiambak nggih niki Pak Yai Nur Fuad niki pokok nggih anu sampean top anu nggih bojong kalih merandung niki ganti pokong jane niki pokong kalih bojong Ramatan Mas Ramatan niki Sidoarjo dengan Brawijaya. Kalau kiambak Gunung Agung dengan Sindanganom niki Gunung Pasir Jaya dengan Banjar Agung niki Gunung Mulyo dan Gunung Suke bukan ini sak kecamatan karena fungsional kiambak pegawai negeri. Nah terus sak kecamatan kiambak itu kasih ini. Yang selanjutnya Buris adalah di Toba Buris nika mangke tutup anak umpami Buris nika mlebet ing jamaah Majelis Taklim nggih mun sah kaget. Anak apa? Mboten napa-napa. Yakin mboten napa-napa mboten. Namung istilah silaturahim kunjungan kerja. Mboten sasangoni ya ora usah disangoni ya. Saestu. Pangapunten niki mboten sah disangoni niku mangke Buris niku mangke kebetulan binaannya adalah di Desa Bawah Gunung Sari dan Toba. Selanjutnya adalah Nanda, itu adalah di Merandung Daya, Merandung gantene Pak Fuad geser punggung. Jadi mangke sebenarnya masih ada satu Pak. Bu, enten stasiun tunggal malih sing boten saged hadir dan menika Pak Yusuf saking Purwokencana. Niki tugas-tugase 8 penyuluh agama non fungsional niki ditugaske diperbantukan di kantor urusan agama yang ngantornya adalah di KUA. Umpami para ibu-ibu badhe ngurus masalah majelis taklim, lin wakaf, mangke dugi mawon kanten bidangnya masing-masing. Betul nggih? Nah niki sekedar perkenalan saking rencang-rencang kantor urusan agama. Jadi kebetulan maka insyaallah ini giliran Bu, giliran dalam artian kunjungan ini mboten teng distrik terus mboten akan tapi bulan depan targetnya kita kemana? Soalnya bulan kemarin kami adalah
kunjungan kerja di Gunung Mulyo. Insya Allah nanti kalau nggak di Purwo ya Sindang Anom ya. Insya Allah nanti gitu. Nanti kita tetap kunjungan kerja setiap bulannya sekali, akan tapi binaannya adalah kita punya binaan tetap, ya, binaan tetap di masing-masing kelompok jamaah. Ini adalah tugas kami dari penyuluh agama non fungsional yang ada di KUA Sukabumi. Demikian ngarsanipun para ibu rahmati. Wes ya. Wes monggo. Wes. Nah, monggo. Nah, wes ngaji. Pinane ya. Ya wes. Nah, ngancane aku napa. Demikian ngarsanipun para ibu ingkang kula hormati. Kalau sampai ke biasanya kalau yang pergi ke ngaji bababan hukum ini kumpulan pas bu pangapun tak derenge kerang pasnya nopo lawang mriki niku hukumnya wah ini malah kalau nyukai salah niki yang di luar daripada yang kelihatannya masih yang kelihatannya kira-kira kurang paham. Kenapa? Mengenai tentang pengertian daripada nikah, aturan pelaksanaan nikah mawon sing penak ngoten. Nah, pakai hukum mengenai zakat. Lha pun apa, Gus? Hukum zakat bagaimana, dasarnya apa, hadisnya mana? Pun apal nglontok teng mriki. Tapi nak mengenai tentang diperbolehkannya melaksanakan pernikahan niki sing tasih jarang. Ngoten nggih. Karena apa? Kita mengacu undang-undang. Karena undang-undang pelaksanaan pernikahan ini disahkan mulai tahun 1974 dan 75 acuannya adalah itu. Danten mawon Bu, danten aturan pelaksanaan pernikahan. Yang pertama, karena di dalam pelaksanaan nikah niki ada rukun, ada syarat dan rukun. Mana yang harus didahulukan terlebih dahulu, syarat atau rukun? Syarat atau rukun? Yang didahulukan adalah rukun. Syarat adalah untuk menopang kelengkapan daripada administrasi ini. Niki yang pertama saya sampaikan adalah mengenai syarat riyen. Syarat niki nek wong arep nikah niku pripun? Nah niki caranya tentu. Yang pertama dari segi usia Bu, karena undang-undang niki sebelum tahun 2016 tiang setri niku minimal hanyalah masih boleh 16 tahun. 16 tahun perang sahur nikah zaman riyen. Sakderenge 2016 niku. 2016 nggih, undang-undang ini. Kalau laki-laki berapa? Minimal adalah 19 tahun. Minimal 19 tahun untuk nikah. Undang-undangnya sebenarnya umurnya harus 21 tahun. Akan tapi solusinya apabila kurang 21 tahun maka harus ada izin daripada orang tua, diizini karo wong tuane nduk ya iso nikah nduk. Nah niki aturan. Nah niki aturan ngoten niku ya. Tapi setelah 2016 ke atas sampai saat niki tiang setri niki nikah minimal usia adalah 19 tahun. 19 paling saiki Bu. Ya Bu ya. Paling saiki niki umure 19 tahun baru iso nikah. Niki syaratnya riyen nggih, syaratnya. Nah, syaratnya wajib nikah. Nah, makanya niki kadang-kadang teng desa niku ngeten, "Alah wis gedhe anakku wis gedhe iki iso nikah." Nah, tapi ditingali riyen yuswane utawi umure. Nah, umurnya belum mencapai umur tersebut. Nah wong wedok niku kudu umur 19 tahun, tiang jaler nggih 19 tahun, kurang daripada 21 tahun maka harus ada izin daripada orang tua. Lah sakniki umpama
Umpama kurang 11 tahun piye kok nikah? Nah, solusinya apa? Solusinya pripun? Solusinya adalah dispensasi pengadilan. Ikut sidang daftar di pengadilan bahwasanya anak ini kurang 11 tahun tapi wis kepengin rabi. Nggih, ngeten izin daftar di pengadilan sidang. Kalau sudah hakim memutuskan boleh rabi, maka boleh dilaksanakan pelaksanaan pernikahan. Dan nggih, saniki ngoten. Nek riyen niku umur 16 tahun asal, Bu. Saniki mboten asal. Tapi kalau sebelum tahun 75 turine mbah biyen, mbah riyen niku alah paling apa niku umur karena undang-undangnya dereng diterbitkan karena terbitnya undang-undang pelaksanaan pernikahan, undang-undang pernikahan itu adalah tahun 1974-75. Sebelum itu aturannya mboten ngertos. Bukti ini zaman riyen niku dereng mbah-mbah niku sealit-alit dirapikke nggih. Nah, nggih lho. Cici rapikke urung kenal dirapikke. Barang ngoten ora campur iku lho. Saestu niku ceritane mamak kula ki ambak bapak kula niku ngoten. Ya rabi. Bar iku ya campur ora dhewe. Terus perang bulan setahun kok panggah wae pisahan. Ya mau pisahan ngoten mawon. Mangke rabi malih ngoten niku. Lho saestu mamak kula riyen ngoten niku. Mamak kula niku rabi sampai nggih. Sampai napa? Sampai ping 3. Karena apa? Nggih niku mau berlabi ora campur mboten karena umurnya tasih cilik gitu. Cara umurnya itu sekitar 10 tahun atau pinten mesti rabek karo jaman biyen niku. Lho saestu Bu jaman riyen ngoten niku. Kula takon mak kula ki mbah ngoten lho. Ya mak ngoten niku. Bagaimana? Karena sebelum tahun 1975 dan aturannya. Tapi setelah 1975 diatur dengan adanya undang-undang peraturan pernikahan. Makanya bisa ini diatur. Bagaimana caranya? Undang-undang digodok sampai matang yang sehingganya bisa terjalin yang diidam keluarga yang sakinah adalah cerminan daripada pelaksanaan pernikahan. Niku syarat deripun. Nggih, syaratnya nanti anak wedok nak kira-kira pun usia 11 tahun, nak pun pengen ngebet, pengen rabi, nggih, yang dirabek. Ngoten Bu nggih. Ngomongane mboten sakniki niki mboten dirapikke bahaya. Umur 19, umur 20. Wis gondang-gandeng kok ndang mboten ndang dinikahke niku khawatir. Khawatir. Kenapa? Nanti timbul terjadi hal-hal yang negatif yang sehingganya menimbulkan hal-hal yang sangat berbahaya. Makanya nak pun cukup umur niki nggih wayah nikah bentang dinikahke. Ngoten nggih. Niki syarat pelaksanaan pernikahan. Yang selanjutnya adalah syaratnya beragama Islam. Umurnya cukup beragama Islam niki nggih. Yang selanjutnya adalah kalau laki-laki jelas laki-lakinya, kalau perempuan jelas perempuannya. Jelas harus jelas Bu. Makanya apa? Loh, saestu kenapa enten terjadi Bu nggih sampai ningali teng televisi bahwasanya pelaksanaan pernikahan ngakune wong lanang ternyata wong wedok. Makanya kan teliti riyen lajeng nikah niku supaya ta'aruf lah, ngerti dhisik, ngerti oh ya wedok bener. Niki sing wedok ngerti oh ya lanang tenan. Lalu nikah. Carane nek cara wong terang Jawi napa lamaran napa-napa ngoten nggih. Nggih. Nah, bah ngoten nggih. Niku riyen, mangke kan nanti biasa nih, Bah. Mangke temokke oh nggih, niku calone nggih, Nah, ngerti. Nah, lanang tenan oh iya lanang. Kowe ngerti lan wedok tenan oh iya iso. Nak mau nek mboten ngerti apa malah sakniki kenale lewat HP, Bu. Lho, bahaya, Bu. Nggih. Saniki niku HP niki nggih. Kenalan lewat Jawi Jawa nang Jawa. Kon rene des. Begitu sampai sini, wonge ora ning kene ora enak. Karena hanya lewat HP. Yang pertama, yang kedua, kadang-kadang kecelik, enggak sesuai karo fotone.
Nggih, fotone ganteng, brewok peh ganteng kaya Janaka ngoten kok. Dampet dugi mriki sak kluthis. Lho, kan mboten cocok nggih. Lah niki makanya niku cara hukum Islam memberikan seperti itu supaya apa? Supaya jenjang pelaksanaan pernikahan itu bisa abadi ngoten lho. Tujuannya namun itu. Makanya saya sampaikan kudu ngerti lanange tenan, kudu ngerti wedoke tenan. Nah, niki termasuk syarat ya. Syarat untuk melaksanakan pernikahannya. Nah, yang terakhir syaratnya, yang terakhir, kalau ini kan lanang genah, jelas lanangnya, jelas wedoke. Niki syarat yang terakhir disampaikan tidak sedang dalam ihram atau munggah haji atau umroh. Nah, nak nikah katanya begini, semua kono lamaran cewek ini tak lamaran ya, pentingnya bu, mau bareng-bareng kalau memiliki umroh, sing lanang mangkat dhewean, sing wedok mangkat dhewean. Ketemu wong teng mriko, teng Arab Saudi mriko ketemu kamu mriko. Ya lamaran ning kene wae, mboten kenging, Bu. Nah, niku mboten kenging. Hal sing ngoten niku mboten dikengken dalam ajaran syariat Islam dalam pelaksanaan pernikahan. Demikian pengasanipun para ibu ingkang hormati. Yang selanjutnya adalah rukun. Ya, rukun nikah. Niku rukun nikah niki ya harus terpenuhi, Bu. Seandainya salah satu rukun itu tidak terpenuhi, maka nikahnya tidak sah. Salah satu rukun nikah niki mboten terpenuhi, maka nikahnya adalah tidak sah. Sama halnya kita melaksanakan sholat, sami ugi kita melaksanakan sholat, akan tapi salah satu rukun kita tinggalkan dengan sengaja, ngerti rukunnya tak tinggalke, maka sholatnya bisa dikatakan tidak absah. Sama halnya melaksanakan pernikahan, ngerti wali ini adalah merupakan salah satu rukun nikah. Wali ini orang diomongi, orang dikabari pas ketemu, ya nikah yuk nikah. Mboten kenging ngoten Bu. Hadisnya ngoten niku. La nikaha illa biwaliyin wa syahidi adlin. Tidak dikatakan nikah tanpa dengan adanya saksi, wali dan kedua saksi. Berarti kan mboten sah begitu. Makanya niku lho sampai ke niki rukun nikah. Rukun nikah ini penting kalau apa? Di dalam pelaksanaan pernikahan niki harus memenuhi dua aspek. Yang pertama adalah syarat, yang kedua adalah rukun. Yang terakhir kami sampaikan adalah mengenai rukun nikah. Rukun nikah yang pertama adalah calon pengantin. Calon ngantennya kudu enek. Calon nganten lanang, calon nganten wedok kudu enek. Dalam artian orangnya harus ada wujud. Mbok ning luar negeri kono iji ning kono tapi bisa dihubungi, oh ya bener enek ning kono. Dalam artian niku wong iki urip ngoten lho maksudnya Bu. Nah, wonge tasih urip dalam artian harus ada calon pengantinnya. Mbah itu dihadirkan atau tidak. Karena kadang Bu ada yang melaksanakan pernikahan, pelaksanaan wedoke disinggahke enten. Nggih Bu nggih. Ngatosan nggih, enten. Alasane kula nate teng Sidoarjo niku kula tangketi. Nah, teng Sidoarjo nate melaksanakan hadiri pelaksanaan pernikahan kula tangketi. Pak, nikah wali apa mantan rata ada Pak? Mboten Pak. Ngapa? Senes muhrim. Lah wingi pas cewek-cewekan tau goncengan ora? Tahu Pak. Lah iku lho. Nah, ini kan repot ya. Waktu arep nikah ora gelem alasane udah muhrim deh. Tapi waktu pacaran wis biasa bulet oleh ngendi wae. Lah ini kan mboten pas ngoten iki. Kok tangga ora apa-apa. Sampai tok kene. Karena apa? Nah, pengen ngerti lanang iki semenjak iki pengen ngerti tenan ngantene wedok iki pas udu kok keliru adik kan repot. Makanya ini kalau sampai ke yang pertama rukun nikah adalah calon pengantin laki-laki dan perempuan harus ada. Nah, ini yang pertama. Yang kedua adalah wali nikah.
Kesampai wau wali nikah harus ada. Dalam artian ada niku wali nikah niku ada dalam artian bisa dihubungi melalui saniki zaman HP, video call saged wali. Yang penting wali ini terteranya ada. Kalau seandainya tidak ada bagaimana? Urut-urutannya wali kan kata orang bapak mangke larinya adalah kembai balanang, orang yang balanang ke samping paman, orang yang paman mangke dulur kandung, sedulur dulur kandung renek, anaknya paman, anaknya saged mawon urutan wali. Kalau memang sudah tidak ada mentok, namanya adalah wali wakil. Niki pelaksanaan rukun nikah itu ngoten Bu. Makanya gampang nikah moro-moro seneng padha seneng, wong tuane mboten setuju, akhirnya alah nikah tuku gampang wali hakim mboten saged ngoten Bu. Aturannya tidak seperti itu. Kalau memang orang tua tidak menyetujui dengan adalah pelaksana pernikahan, siapa larinya kita kemana? Adalah ke pengadilan, namanya adalah wali adol. Ngoten aturannya Bu. Mboten langsung dinikahke gampang tuh wali, mboten Pak. Niku karena apa? Niki sah dan tidaknya pelaksanaan pernikahan mangke. Kan ngoten nggih. Nah, niki kalau niki mengenai kalau sampai ke masalah pernikahan mawon. Kenapa? Kalau nak harus nyukani mengenai tentang hukum apa nih? Hukum masalah zakat. Alah gudahnya mriki Bu. Kalau mbiyen saged teng mriki niki teng mriki saged belajar mulai zakat, pembagian zakat teng mriki Bu. Mosok kula ajeng nyukani niku nggih sul adab. Mboten pas mangke. Maka kalau sampai ke wonten ing kesempatan siang niki mengenai tentang pelaksanaan nikah mawon. Rukun dan syaratnya. Nah, niki yang nomor 3 adalah mengenai wali. Wali nikah harus ada. Kalau tidak ada bagaimana? Hukum niku enten solusi Bu. Enten aturan-aturannya. Kalau memang wali tidak menyetujui dengan adanya pelaksanaan pernikahan, jangan kita melaksanakan langsung untuk wali mboten. Ada larinya kemana? Adalah ke pengadilan. Ini urutannya. Namanya di situ nanti adalah wali adol. Hakim yang punya keputusan pelaksanaan pernikahan tersebut. Niki aturan syariat Islam mengenai undang-undang pelaksanaan pernikahan. Itu yang nomor 3. Yang nomor 4 adalah ijab dari calon pengantin laki-laki. Ijab niku calon pengantin perempuan. Niki bapake ngijabke. Niku enten Bu. Dijabke riyen nek mboten ijabe mangke pripun? Mboten dijabke wis rukune waline enek, mantene enek, saksine enek wis cukup mboten dijabke riyen. Dalam artian apa? Wong tuane wedok niki sing ngomong, "Le, kowe arep nikahke karo anakku wedok iki, jeneng iki." "Yo, Pak." Beres. Dan iki ucapan sing ngoten namanya ujab termasuk adalah rukun nikah. Yang terakhir adalah jawaban makbul daripada calon pengantin laki-laki. Nah, semangke pun ngoten mawon sedanten kaitan melaksanakan rukun ini terpenuhi, maka tinggal mengatakan saksi takon saksi ini sah mboten sah. Kalau sudah sah maka sah menurut syariat Islam. Syarat terpenuhi, rukun terpenuhi, insya Allah tercatat di Kementerian Agama Republik Indonesia. Untuk sertifikat, untuk buku nikah BPKB. Kini ngendi wae mun aman. Nek ora BPKB, ora surat nikah ditakoni iki bojone sapa kan ngoten nggih. Maka ini perlu dengan adanya sosialisasi mengenai tentang pelaksanaan pernikahan. Dumateng ngersanipun para ibu ingkang kula hormati, sadereng nyuwun pangapunten nggih Bu nggih. Gus pangapunten Gus niki. Ini kebetulan mawon Gus. Kebetulan mawon kula sing sanjang Bu pangapunten iki dumateng keluarga besar nggih. Keluarga besar Pondok Pesantren Bagus Salam Amin. Pangapunten nek nyasa ageng-agengipun. Nggih dalam artian kula niku punten. Kula niku nggih belajar mulai niku
Wabatu falam biwujubil ma'rifah Mewajibil laini srina sifah Lau maujun qadimum baki Mukhalifun lil khalqi bi'iklaki Wa qadimun ghani wa wahidun wahal Qadir muridun alimun bikulli syai Syami'unil basyiru al-mudakalimun Lau syifatun sab'atun tantak ngoten niku nggih. Nggih. Sekalingan kula mbiyen diwarahi ngoten niku. Alhamdulillah niku remenane Mbah. Nggih, remenane Mbah ngoten niku mbiyen nek dalu ngoten niku. Apa coba kula mrengane dalu ngoten niku. Mbah kan terus sifat wajib niku. Mbah ngoten senengane. Kula niku nggih. Riyen ngoten niku saestu Bu. Kula niku teng mriki nggih tasih angkringan riyen tapi kula tahun 86 pone saking pasir ping mriki 86 sampai 88 kula niki makanya kula ngertos mboten apal kalau Pak Ustaz sekarang termasuk niki kon ngadeg kursine dawa panggul niku biasa po siap ngadeg tapi alhamdulillah ya, karena niku tenanan lah ngapal ketegesane alhamdulillah mulai sifat wajib niku tasih antes apal masa sifat ujian niku tasih apal lho Bu. Alhamdulillah dasar niku nggih niku sampai niku prihatin ora apal ngadeg lho Bu. Saestu Bu. Kula kelingan ya Allah almarhum ya Allah mugi-mugi teng apik dosane nggih. Niki kula nate praktek wudu teng jeding niku gawane pecut Bu. Saestu kasih Pak Sufyan pecut niku wone dereng enten komando ora apal dongane wudu gas saestu Bu kula mun biasa ngoten saestu tapi dengan adanya itu ya alhamdulillah apal Bu dongane wudu sakniki mulai ngusap rambut Allah harun sari alanar niku ya apal iki sakniki Allah bayin wajib yang mantap yang tujuh atas suatu wujud kapal karena apa? Dia tenan oleh ngapal aja rapal niku lho pecut Bu saestu Bu pocotan tangkat Bu Im niku Ibu Im niku ngertos lho seneng rapal dipecut niku tapi alhamdulillah berkat oleh prihatin tenanan oleh ngapal kaya alhamdulillah dikesane tas apa niki matang lalare pondok nggih tenanan ngajine insyaallah ini kebetulan mawon kula delalah mawon nggih delalah jeneng delalah ku nggih delalah jeneng tibul delalah kan mboten kertas nggih mboten kertas nek tibul delalah niku kula wangsul teng Jawi 94 kula nikah 97 kula bojo nggih nalok pendaftaran pembantu PPN angkatan 97 terus sakniki niku pun 4 kok 20 tahun Mas nggih. Pun 20 tahun. Sing biyen kula nikahke, anake njur nikahke mereka kula niku. Lha Mas suwe lho Bu. Kula angkatan 97 terus jabung riyen kula. Saestu kula angkatan pembantu PPN, pembantu pokok pencatat nikah niku kula angkatan 97. Acara ditung sakniki niku pun 20 tahun. Njen mamakne saniki anake sanjang kalau teng bawah dia sanjang nyunduk dia sini kata mamamu ya bapak iku ya Allah berarti aku wis sawih tenan berarti masyaallah ini kebetulan mawon niku wangsul manten kebetulan istri kula nggih tiyang kene nggih teng mriki nggih teng dalem nggih apa santen istri kula jeneng ajeng tumut to, Pak melok apa? Urusan melok itu urusane melok. Saestu ajeng tumut saestu wong. Ajeng tumut Pak melok Pak ya. Melok apa? Iki urusane beda melok ora dolan iki ngono. Lah saestu guyon. Saestu wong ajeng sanjang ajeng tumut ora entuk melok ning ndi melok. Nah niki dumateng ngarsanipun para ibu ingkang hormati niku penyampaian mengenai tentang syarat dan rukun nikahnya. Nggih, niki kula saestu kula mboten mengenai tentang zakat, tentang itu mboten hukum mboten wantun lho Bu. Kula mboten wantun saestu. Pangapunten, mboten wantun saestu.
Ini kebetulan nggih kula sanjake kebetulan mawon kula ndelalah dipercaya kasihan teng kantor KUA. Insyaallah nanti yang tobat kathah sing tepang kula karena apa setiap pelaksanaan nikah ndelalah mawon nanti lingkungan pondok ndelalah kula sing mlebet kula. Nah, ndelalah mawon keluarga besar ya ngoten nggih. Ndelalah mawon dan mlebet mriki. Makane niki itu bisa niki alhamdulillah pas dipercaya dari kantor urusan agama sarencang niki petugas teng kantor KUA. Dumateng ngarsanipun para ibu kang hormati biasanya wangsul jam pinten Bu? Pangaten iki sudah mawon. Jam 3 Bu nggih. Nah, jam 3 nggih. Wangsule jam 3 nggih. Nggih. Wangsule mangke bubare jam pinten biasane? Jam 3 nggih. Lah niku mau lebih malah. Nanti ki waduh nggih. Nah. Ajeng tanya jawab. Oh nggih, nggih, monggo. Oh nggih, nggih. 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 Permasalahan yang muncul Nggih. teng KUA sing perlu dingertosi kalian masyarakat niku napa? Biasa sing muncul terus dadi masalah rumit terus bimbingan niku napa? Masalah nikah. Oh nggih. Kathah-kathahe kurang umur. Kathah-kathahe niku mayoritas. Nggih Pak Yai nggih. Kurang umur nggih. Nggih sampean kathah mboten. Saestu kathah-kathahe ini kurang umur, Gus. Karena apa? Kalau sebelum tahun 2016, berarti 2015 ke bawah, niki 16 tahun boleh saged dicatat karena sudah memenuhi syarat. Saat ini harus 19 tahun, mulai 2016 tahun untuk saat ini. Kalau kurang dari 19 tahun, maka harus dispensasi. Kalau pengen tercatat waktu nikah itu langsung dapat buku nikah. Hah? Musirian gampang nih. Pengadilan lebih mudah. Alasannya penak. Kan ngoten niku. Niku solusine ngoten Gus. Kathah-kathahe mayoritas nggih, mayoritas tasih kirang umur. Hah? Makanya kebelet rapi ini faktornya kathah Gus ya. Faktornya sangat banyak sekali. Kok kenapa ya? Kok ndang buru-buru rapi? Yang pertama adalah pergaulan. Nah, nggih mboten? Nggih, pergaulan lah sakniki nak tanggane lingkungane iku umur 17 tahun udah rapi kabeh. Umur 18 tahun dipoyoki karo katanggane. Alah nduk, ora payu rapi kowe. Ngoten nggih. Kenapa? Ini lingkungan itu faktor lingkungan. Kalau faktor lingkungan ini sangat mempengaruhi dalam masa pernikahan nikah. Kata-kata mayoritas itu adalah terkendala mengenai umur. Yang paling banyak. Nah, ini hampir mayoritas bukan ini nggih. Teng kantor kan kata sing numpuk kurang umur katanya. Ini pripun? Hah? Iya, HP juga. Masalah HP pergaulan. Saat ini karena HP kenalan urung kenal wis kenalan tiap bengi ngobrol ning HP. Tiap bengi ngobrol ning HP. Lah namine menungso, nggih manungsa niku nggadahi sifat nafsu. Nah niki nggih pripun ndang dirabekke wong tuwa wedi nek ndang dirabekke. Nah, solusinya bagaimana? Gini kok Pak Yai Nerfat nih sakit mangke solusinya Pak Yai nggih. Nek kurang umur 19 dirarep ning pengadilan urung di duit, gampang mangke Pak Fuad nikah izin. Tapi dengan catatan bukunya diterbitkan setelah usia 19 tahun. Teng kantor nggih ngoten kuwi artinya nggih. Nanti dibanding. Nunggu apabila sudah umur 19 tahun. Bukunya ya terbitnya nggih wedal umur 19 tahun walaupun punya anak nggih mboten tercantum teng mriku Gus. Arep digawe umur mbiyen ya mboten saged cara logikane ngoten. Makanya kalau sanjake niki kathah-kathah pelaksanaan kendala di masyarakat di kantor itu adalah masalah umur. Nah, Karena itu mau sampai pengadilan enggak. hah?
Iya, saya sampaikan tadi. Nah. Sampai atur jenengan niku. Nah. Memang kalau sudah ke pengadilan, dispensasi pengadilan, maka yang menentukan adalah pengadilan. Pengadilan memberikan izin pelaksana pernikahan, ya waktu itu usia 15 ya tercatat karena izin daripada pengadilan. Yang punya hak mereka Bu. Sehingga ada hak ini pengadilan. Lindungi bukan ada hak. Yang bisa menerbitkan adalah pengadilan. Tak izini nama si A binti si A melaksanakan pernikahan. Ya tercatat. Itu nanti surat dari sana bisa dari kantor KUA, maka akan diterbitkan sesuai pelaksanaan pernikahan. Tapi dengan catatan ya ngurus riyen di pengadilan. Nah kira-kira harus tercatat sesuai dengan pelaksanaan pernikahan. Nanti guys ya. Orang ngurus ngoten tidak ada masalah. Nah, ngoten sekeco nggih. Dari masalah napa mawon sing dadi ruwet. Nah, nggih. Nah ngurus ngoten niku Gus nggih, sing pun pengalaman kalau kita ngurus dispensasi namanya kurang umur, caranya sekeco. Persyaratan terpenuhi. Syaratnya apa? Syaratnya dia harus punya akte kelahiran. Yang menentukan adalah akte kelahiran. Bahwa saya umur si anak si A sekian tahun, akte kelahiran. Setelah itu kartu keluarga dari orang tua. Bahwa saya nama si A benar anak si A, dari kartu keluarga. Itu nanti kita daftarkan di pengadilan. Insya Allah sidang sekali selesai. Ya? Tidak. Yang mengajukan siapa? Yang kurang umurnya kalau pihak laki-laki berarti pihak laki-laki, kalau nanti pihak perempuan adalah pihak perempuan kan gitu, bukan tidak harus dua keluarga. Nggih, Mas Gus nggih. Ngoten niku syaratnya. Sekeco Gus iki daftar ki Mbak, maka didaftarkan lari niku dijak ke pengadilan, daftar rasanya. Alasannya apa? Asalnya kebelet. Namanya penak. Nggih ngoten mawon lho pripun lho. Ajeng alasan apa malih, Bu? Nah, kebelet asalnya kebelet mboten saged Bu ya. Niku asal-asal kebelet mboten saged malih niku alasan. Kula niku kan jagani bawa enek campur. Nah, ngoten lho Gus Mas. Insyaallah Gus, sekeco Gus. Sekeco makanya pendaftaran mau bocah niku delalah capondok. Wis kebelet ya, wis ya urung umur ya. Delalah bapake, ya wis ora apa dadi nikahke wae. Apa boleh buat ini kok daftar ke pengadilan. Pengantar mangke insyaallah betul buku apa akte kelahiran, mangke kali kartu keluarga didaftarkan di sana. Maka insyaallah diproses, mangke jadwal sidang sekali selesai nanti menghadirkan saksi. Saksinya siapa? Yang pertama adalah dari keluarga. Niki. Karena apa? Kalau sakit sanjang ngoten katen pun nate ngurus ngoten. Pun nate ngurus ngoten niku carane ngoten niku. Karena saya menyampaikan hal tersebut karena saya pernah ngurus. Mboten jarine niku kula ngurus kan njaluk tulung kula urusi teng pengadilan carane ngoten niku. Insyaallah sidang sekali selesai menghadirkan saksi, kedua saksi mangke saking keluargane, maksudnya tonggo saking tamong minimal benar ini adalah usianya kurang dan itu pun selalu hubungan dalam artian sering digawa lunga. Nah, ngoten niku pun makanya pengadilan memberikan pertimbangan akan memberikan keputusan. Keputusan diperbolehkan diizinkan paksa pernikahan, maka surat nanti turun baru kita daftar di kantor KUA. Buktinya apa? Ini bukti dari dispensasi pengadilan kurang umur. Maka nanti akan diproses di KUA. Ngoten niku ya. Nah, ngoten Gus ya. Nah, dumateng ngarsanipun para ibu rahmati, ngoten Bu nggih. Nah, paham Bu nggih, nek putrine mangke nek pengen kebelet nak saged timpet nggih timpet riyen kersane napa cukup umur. Nah, ngoten Bu nggih. Nah, dumateng ngarsanipun para ibu rahmati mekaten nggih. Saking kawula nggih, saking kawula mbok bilih wonten klinta-klintunipun anggen kawula matur. Kula nyuwun agungnya pangapunten ingkang saatnyipun wabil khusus dumateng keluarga besar Pondok Pesantren Babul Salam Alamin. Gus ngeten nggih pangapunten ingkang saagengipun. Niki kula saestu niki kula kok pripun kula niki ajeng kula riku ajeng maju teng mriki niki ya Allah. Kula niku rada merindang-merinding pripun lho. Lho saestu lho Gus pangapunten niki. Dalam artian memang kebetulan mawon
bahasa nggih kebetulan niku sini Bu Ajul nggih si pengin sayang Bu sini turunnya teh anu musola njaba pondok ya. Sinten nggih wingi sayang ngoten nggih. Njaba pondok ya aman iki berarti orane pondok kula tenang Bu. Mangke kula sing ngisi kegirian kantor wingi teng Gunung Mulya Pak Yen Rufaat. Niki betul kula sing ngisi niki sanjang nang njaba pondok alam aman nggih. Aman. Lah sanjang malih ning pondok musola pondok, waduh kaget langsung kula langsung Pak. Alah mesti kene jero pondok kali mesti ngoten. Saestu. Kula mlebet ya Allah. Kula printing mau saestu. Arek ngomong apa iki? Arek ngomong apa? Nah, kula terdelala mlebet sanjang. Oh iya. Iki pas niki kene masalah nikah wae sing kira-kira rada jarang dibahas Gus nggih. Nah lho, saestu masalah hukum lintur itu sering dibahas yang mriki. Tapi nek nikah mboten. Makanya kebetulan alhamdulillah kula sampaikan ini masalah nikah mawon ini pas wonten mawon. Dumateng ngarsanipun para ibu hormati kirang langkungipun nyuwun agunge pangapunten ing saageng-agengipun kula akhiri Allahumma fiq ila qawamit thoriq. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Tengis pai indai cerita sinji cerita tumbai di zaman Nabi